İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin ekonomi televizyonu Ekotürk TV'de ben Cenk Akyoldaş teknik yönlüm programıyla sizlerle beraberim. Son gelişmeleri değerlendiriyoruz. 2 haftalık bir aramız vardı. Oldukça borsalarda sert hareketler, yükselişlerin, düşüşlerin olduğu, emtia piyasalarında dalgalanmaların olduğu bir dönemden geçtik. Amerikan 10 yıllıklarında ciddi yükselişler var. Bunlar piyasa üzerinde önümüzdeki dönemde etkisi olacak mı? Baskılanmaya sebep verecek mi? Altın piyasasını baskılarken diğer piyasalar üzerinde de etkisi olacak mı? Yakından takip ediyor olacağız. Şu anda en majör faktör piyasalar için baktığımızda Amerikan 10 yıllıklarındaki yükseliş gibi gözüküyor. Bunun getirileri ve götürüleri önümüzdeki dönemde piyasalar üzerinde risk algısında değişikliklere yol açabilir. Çünkü biliyorsunuz bir hisse senetleri piyasasını değerlerken de öncelikli olarak faizlerin risk getirisi oranında fiyatlamalar üzerindeki şirket değerlerinin hedeflemesinde kullanılan majör faktörlerdendir. Oradaki yaşanan yükselişler değerlemelerde aşağı doğru çekmelere sebebiyet verebilir. Önümüzdeki dönem biraz daha risk algısında düşüşe sebebiyet vermesine yol açabilir. Öte yandan Amerika'da 1,9 trilyon dolarlık yardım mali paket yılan hikayesine döndü biliyorsunuz. Kasım ayından beri sürekli gündemde ama bir türlü gerçekleştirilemiyor. İlerleme kaydedildiğine dair açıklamalar geldiğini görüyoruz. ABD Temsilciler Meclisi'nde COVID-19 yardım paketi tasarısında ilerleme var şeklinde bir açıklama geldiğini gördük. Mart ayında artık bunun gerçekleşmesi gerekiyor ki Demokratlar bu kadar güçlü seçilmesine rağmen Şubat ortasında bu işi bitireceğiz demene rağmen hala bir sonuç alamamaları da dikkat çekici olduğunu belirtelim. Öte yandan yine Williams tarafından artan hazine tahvil getirileri daha fazla iyimserliğe işaret ettiğini söylüyor. Ama daha fazla iyimserlik dediğim gibi risk iştahında da terse dönüşlere sebebiyet vermesi beklenebilir. Geçtiğimiz hafta Amerikan piyasaları dalgalı karışık bir seyirle kapandığını gördük. Dow Jones 31.494 puandan kapattı. Yatay bir kapanış vardı. S&P'de 0.20'lik azalışta 3.905'ten kapandığını, Nasdaq'ta 0.07'lik yükselişte 13.874'ten kapandığını gördük. Avrupa borsaları yükselişle kapanmıştı. Arkasında yatan faktör neydi? İşte demin belirttiğimiz 1.9 trilyon dolarlık paketin çıkacağı beklentisi iyimserlik oluşturduğunu görüyoruz. Kapanışa baktığımız Stoxx 600 0.53'lük bir artışla 414.88'den, FTSE 100 endeksi 0.0 artışta 6624'ten kapandı. DAX 30'un 0.77 değer kazandığını, 13.993'ten kapattığını, Kakaro'nun Fransa'da 0.79'luk yükseliş gösterdiğini ve FTSE'nin de 0.94'lük yükselişlerle haftayı tamamladığını gördük. Amerika tarafına baktığımızda yine S&P 500 tarafında 419 şirketin bilançolarının geldiğini gördük. Gelen bilançolarda açıklama yapan şirketlerin arasında teknoloji ve sağlık sektörü sırasıyla %15.1 ve %15.7'lik oranlarında satış rakamlarına büyüme kaydettiklerini gördük. Petrol ve altyapı sektörlerinde ise %34'lük ve %3.1'lik oranda satış rakamlarında daralmalara karşılaştırıldığını görüldüğünü hatırlatalım. Asya tarafına gelirsek bugün Çin'den Merkez Bankası kararı vardı. Referans temel kredi faiz oranını değiştirmediğini gördük. Çin tarafında bugün bir uzak doğuda risk iştahında çok fazla kuvvetli değil. Satışların geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde Çin yurt dışı yatırımlarda sermaye kontrolünü hafifletmeyi değerlendirmeye başladığını görüyoruz. Çin vatandaşların yurt dışındaki yatırımlarının arttırma imkanını sağlayacağına dair açıklamalar var. Tersine sermaye ikamesinin sağlanması adına gibi faktörler öne çıktığını görüyoruz. Tabii aşı haberleri de öte yandan devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Klok tarafından COVID-19 salgını 2022 yıl başlarında sona erer açıklamasında önemsediğimizi hatırlatalım. Hemen dönelim Asya tarafındaki fiyatlamalara bakalım. Peşinde ABD vadeliler ve üzerine de grafiklerle yolumuza devam edelim. Çin'de %1.95'lik düşüş var. 5666 puandayız. Sıkılaştırma beklentileri ve geçtiğimiz hafta zirveyi vurmuştu Çin borsası. Oradan gelen satışlar, kar realizasyonlarının arttığını, yüksek değerlemeler olduğu şeklindeki açıklamalar geliyor. Hep bir mazeret aranır. Şu anda o mazeret de bu şekilde tetiklenmiş gibi gözüküyor. Japonya'da yine Topix'te 1943'teyiz, 0.76'lık yükseliş söz konusu. Güney Kore 0.58'lik düşüşte 3089'da. Hong Kong'da 0.10'luk düşüşte 30.613'teyiz. Endonezya'da %1.1'lik artışta 6.300 puan. Avustralya'da 0.03'lük bir düşüşte 7.061. Hindistan borsası 0.61'lik düşüşte 50.579 puanda olduğunu görüyoruz. Bugüne risk iştahı Amerika'dan nasıl geliyor diye baktığımızda da Dow Jones tarafında 0.07'lik bir düşüşe işaret ediyor. 31.410 puandayız. S&P 500'de 0.17'lik düşüşte 3.896.
Nasdaq'ta 13.541 puanla işaretlenen 0.26'lık düşüş söz konusu olduğunu söyleyelim. Biliyorsunuz hep yayınımıza dünya endeksiyle başlıyoruz. MSCI Dünya Endeksinde seyir nasıl bir gelişmeyle karşı karşıya, hızlıca bir bakalım. Burada da bizim değerlendirmediğimiz bölümde hedefine geldiğini, Fibonacci 38-20 hedefi olan projeksiyonumuzda 2839 realizasyonundan sonra orası görüldükten sonra bir realizasyon geldiğini görüyoruz. Bu realizasyonda şu anda 8 günlük ağırlık ortamının etrafında tutulmaya çalışan bir endeksle karşı karşıya olduğumuzu, ağırlık ortamının altında sarkışlar olduğunu görmekteyiz. Kırmızıda gözüken bizim için kritik eşik 21 günlük ağırlıklı ortalama. O da yaklaşık 2778 puandan geçiyor. O bölgenin altına sarkılmadığı sürece burada bir yataylaşmadan söz etmemiz mümkün. Ama bir yorgunluk emaresi olduğunu söyleyebiliriz. 2778'i yatırımcının takip etmesi gereken bölge olarak söyleyelim. Bu bölgenin altında sarkışlarda hareketler bizi maviyle gözüken 2720'ye kadar sürecek bir 50 günlük ağırlıklı ortalamaya kadar sürecek bir realizasyona getirebilir. Geçtiğimiz Ocak ayının sonunda buna benzer bir realizasyon yaşamıştık. O dönemde de 50 günlük ağırlıklı ortalamayı test etmiştik. Hatırlayalım. Genelde bu ikinci gelişlerde 50 günlük ağırlıklı ortalamalarda bu 100 günlüğe kadar dayanma ihtimali olma potansiyeli oluyor. Onu da belirtmek lazım. Bu arada genel hatlarıyla değerlendirdiğimizde Reuters'ımızı devreye alabilir miyiz arkadaşlar? Reuters'ta bir sıkıntı yaşadık grafiklerimizle ilgili. Bir VTR koyabilirsek arkadaşlar biz de bu sırada Reuters'ımızı açalım. Oradaki grafiklerimize devam edelim. Demin bahsetmeye çalıştığım gibi aynı şekilde Amerika'dan geçtiğimiz hafta FED para politikası raporu yayınlanmıştı. Bu para politikası raporunda dikkati çeken hususlara baktığımızda COVID-19 salgının aşılama çalışmalarına rağmen ekonomik faaliyetler ve iş yükü oluşturmaya devam ettiğini belirterek para politikasının toparlanma tamamlanana kadar ekonomiye destek sağlayacağını bildirildiğini görmekteyiz. Bu noktada bu para politikasındaki açıklamalar bize 10 yıllıklar üzerindeki sıkılaştırmanın devam edip etmeyeceği, işte buradan çıkacak sinyaller noktasında satır aralarında açıklamalar almıştı. Ama herhangi bir ciddi bir mesajda karşılaşılmadığını da söylememiz mümkün. Bu arada Türkiye tarafına dönersek, Türkiye'de de biliyorsunuz geçtiğimiz hafta borsalar dünyada genelinde bir realizasyonlarla karşı karşıyayken biz de bir düzenlemeyle tekrardan biz beklenti vardı biliyorsunuz. Merkez Bankası toplantısı vardı. Merkez Bankası toplantısında faizle ilgili herhangi bir açıklama, değişiklik yapılmamasına rağmen metinde güçlendirici açıklamalar, %5'in konulması gibi faktörler yine risk iştahını kuvvetlendirdiğini, Fitch'in de Cuma günü yapmış olduğu sürprizle beraber bir tık iyileştirmeye gittiğini, negatiften durağına not seviyesini yükselttiğini görmüş olduk. Dönelim hemen hızlıca endekslerimize bakalım. Endekslerde seyir nasıl gidiyor? Topix tarafına bakarsak, Topix'te nasıl bir seyir söz konusu? Japonya'da geçtiğimiz haftaki yükselişten sonra trend çizgisinin üst bandına değdik. O bölgeden gelen bir realizasyon söz konusu. Fibonacci çizgiler arasında dalgalanmaya devam ettiğini görüyoruz. Aşağıda 1925'e değdi. Oradan tekrardan tepki verdiğini görüyoruz. 8 günlük ağırlıklı ortalamadan destek almaya çalışıyor. Yukarıda 1962 direnç noktası olduğunu hatırlatalım. Aşağıda da 1925 önemli destek noktası. Bir tur daha aşağı gelmesi durumda 1925 değil, kırmızıyla gözüken 21 günlük ağırlıklı ortalamaya kadar 1903'e kadar realizasyon devam etmesi beklenir. Kanal içindeki hareketini devam ettirmeye çalıştığını söyleyelim. Bir tepkisel bir dönemden geçmeye çalıştığını vurgulayalım. Dönelim hemen Çin tarafının grafiğine bakalım. Çin'in grafiğinde nasıl bir gelişme var? Orada da geçtiğimiz hafta Fibonacci hedefimiz olan 61.8 seviyesi realize edildi. 5939'da orası görüldükten sonra gelen bir realizasyonla birlikte son 2 gündür o zirveden sonra sert bir satış gelmişti. Bugün de üzerine bir satışla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Geldiğimiz seviye 8 günlük ağırlıklı ortalama olan 5682 bölgesinde destek bulmaya çalıştığını görüyoruz. 5695'teyiz. Bu bölgenin altında sarkmalar hem Fibo'dan destek alan hem de ağırlıklı ortalama destek alan önemli bir destek bölgesinde olduğumuzu belirtelim. Bu bölgenin altına gelebilecek realizasyonlar bizi 5535'lere kadar sürüklemesi beklenebilir. Yukarıda da 5814 direnç konumunda olduğunu
vurgulayalım. Hang Seng tarafına bakarsak orada nasıl bir grafikle karşı karşıyayız. Burada da yeşile gözüken kanal içindeki hareketin devam ettirdiğini, üst banda değdikten sonra realizasyon geldiğini, ağırlıklı ortalama Fibo'ya kadar çekildiğini, oradan bir kez daha destek alıp tekrardan bir tur daha yukarı gitme çabası içinde olduğunu görüyoruz. 30.905 önemli direnç bölgesiydi. Onun üzerine atmaya çalışıyoruz. Şu anda üzerine kalıp kalıcılık sağlayamadığını görüyoruz. O bölgenin üzerine attıktan sonra bir realizasyon geldiğini belirtelim. Aşağıda kısa vadede 30.400 bölgesi önemli destek noktası. Şu anda 30.651'den işlem geçtiğini hatırlatalım. Şu bant içine girmiş vaziyette 30.400'ün altındaki satışlar bize 29.900'lere kadar sarkmaya sebebiyet vermesi beklenebilir diyelim. Genelde piyasalarda bir realizasyon havası hakimmiş gibi gözüküyor. Kospi tarafına bakarsak hızlıca bir Kospi'de durum nedir? Kospi'de de burada da yaklaşık olarak Ocak ayındaki zirveden sonra bir bant içine girdiğimizi söyleyelim. Yukarıda 3200, aşağıda 2900 olmak üzere bu bant içinde hareketin devam ettirdiğini, Fibo destek direnç arasında hareketleri sürdürdüğünü, şu anda ağırlıklı ortalamaların arasına da gelip sıkıştığını görüyoruz. İki ağırlıklı ortalamanın altına da sarktığını söyleyelim. 8 ve 21 günlük ağırlıklı ortalamaların altında bir fiyatlamayla karşı karşıyayız. 3116 ve 3096'nın altında 3083'te olduğunu belirtelim. Bu bölgenin altından yaşanabilecek kalışlar bizde ağırlıklı ortalamaların satış baskısına sebebiyet vermesi beklenebilir. Aşağıda 3039 ana destek konumunda gibi, eğer o bölgenin altına sarkmalar olursa mavi ile gözüken 50 günlük ağırlıklı ortalama bizi aşağıda bekleyen bölge olarak gözükür. Uzun zamandan beridir biz mavi ile gözüken ortalamaya da temas etmediğimizi söylememiz mümkün. Bu seferki gelişte oraya kadar sürecin devam etmesi beklenebilir. Diğer endekslerde biliyorsunuz 50 günlükler hep test edilmişti. Burası şu anda oradan biraz uzak. Belki bu tür gelişte onun orayı test etmesi beklenebilir. Avrupa tarafına dönersek, Avrupa'da Stoxx 600'de nasıl bir seyirle karşı karşıyaydık bizim olmadığımız dönemde. Bir toparlanma devam etti. 410 önemli bir direnç bölgesi. Onun üzerine atınca bir üstteki Fibonacci hedefine 420'ye gittiğini görüyoruz. Şu anda burada da bir 420-412 bandı arasında sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz. Ağırlıklı ortalama 21 günlük ağırlıklı ortalama, 20 günlük ağırlıklı ortalama 411 seviyesi. O bölgeye yakınız. 414'teyiz. 412-411 bölgesi önemli destek bölgesi. Burada da daha önceki geçtiğimiz ayki realizasyonda yeşile kadar 50 günlük ortalamaya kadar süreç devam etmişti. Buradaki baskılanma eğer morun altına doğru sarkmalar yaşanırsa burada bir tur daha aşağıdaki yeşille gözüken ağırlıklı ortalamaya kadar 404'e kadar sarkma yaşanması beklenebilir. Şu anda önemli destek bölgesi 412 olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Aşılması gereken seviyesi 420 olduğunu söyleyelim. Son 4 günün 3'ünde negatif tarafta olduğunu da hatırlatalım. Hızlıca FTSE tarafına bakalım. FTSE'de nasıl bir seyir söz konusu? Biraz toparlanma içine girmişti geçtiğimiz haftalarda. Olmadığımız dönemde 6600 önemli eşiğimizde onun üzerine attı. Ama şurada görüldüğü üzere %38-20 Fibo 6755'ten geçiyordu. O bölgenin üzerinde kalıcılık sağlayamadığını görüyoruz. Üstünde denediğini, 2 gün deneme yaptığını, iğne bıraktığını, tekrardan altına sarktığını, ama başarılı olamayınca dünya genelinde geçen haftaki realizasyonla birlikte burada da realizasyon geldiğini ve aşağı doğru çekilme yaşadığını görüyoruz. 6600 önemli eşiğimiz, hep belirtiyoruz. 500 günlük ağırlıklı ortalama, onun üzerinde tutulması bize buradaki sürecin kuvvetlenmeye işaret ettiğini söylemek isteriz. Ama o bölgelerin altında kaldığımız zaman da zayıflayan bir piyasayla karşı karşıyayız. Yine gelmişiz önemli destek bölgesinin Fibo ve 500 günlük ortalamanın olduğu bölgedeyiz. Bu bölgenin altında sarkmaması gerekiyor hareketin devamlılığı için. Bu bölgenin altındaki hareketler bizi tekrardan aşağıda 6512 ve 6320 bölgesindeki desteklere doğru çekmesi beklenebilir. Şu an için kısa vadede bu bölgenin destek konumunu devam ettirmesi şart gibi gözüküyor eğer hareketin devamı bekleniyorsa. DAX tarafına bakarsak hızlıca bir DAX'a bakalım. DAX'ta da burada da bir yataylaşmanın devam ettiğini, bir bant hareketinin devam ettiğini net şekilde söyleyebiliriz. Fiboların sağlam çalıştığını belirtebiliriz. Şu anda 38-20 ile 50 arasındaki projeksiyonumuzdaki 14.130-13.888 bandı içinde hareketin devam ettirdiğini görüyoruz. Bu bölgenin dışına çıkabilmesi için 14.130'un üzerinde kapanışa ihtiyaç var. Başarabilirse 14.371 ana hedefimiz olduğunu hatırlatalım. O bölgeye kadar hareketin devam etmesidir ama kritik eşiğimizde 13.888 altındaki o bölge daha yakın. O bölgenin altında
maviyle gözüken 50 günlük ortalamaya kadar çekmesi, hatta yeşile kadar çekmesi de beklenebilir. Yeşilde 100 günlük ortalamamız 427 olduğunu hatırlatalım. Biraz risk iştahında düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Amerika tarafına dönersek Amerikan vadeli piyasasına bir bakalım. Amerikan vadeli endeksinde nasıl bir seyir söz konusuydu? Geçtiğimiz haftaki seyirle birlikte bugünkü devraldığımız tablo bize ne söylüyor? Burada da yine bir yataylaşmadan bahsetmemiz mümkün. İki fibo arasına girmiş, sıkışmış vaziyette olduğumuzu görüyoruz. 31.647 yukarıdaki önemli eşimiz. Aşağıda da 31.148 ve 30.847 alttaki önemli destekler gibi gözüküyor. Şu an için 8 günlük ağırlıklı ortalamaya yapışmış gidiyoruz. Son 4 gündür sürekli üzerindeyiz. Altında zayıflama, biraz momentumla düşüş olduğu görülmekte. Son 3 barın mumun kırmızıya döndüğünü söylememiz mümkün. Kırmızının altındaki 8 günün altındaki kapanışlar bize aşağıdaki maviyle gözüken ağırlıklı ortalama 21 günlük ağırlıklı ortalamaya kadar sarkışa getirebilir. O da 31.082 puandan geçiyor ki keza aynı şekilde hemen Fibo desteğinin de çok yakında olduğunu hatırlatalım. Burada bir 300-400 puanlık bir realizasyon gelmesi beklenir. 8 günlük ortalamanın altına sarkılması durumda. Yukarıda ise aşılması gereken bölge 31.647. 31.647'yi aşılabilirse o zaman şu açık maviyle gözüken kanalın üst band hedefi olan yaklaşık olarak 32.000'ler seviyeleri potaya girmesi, beklenmesi mümkün olabilir. S&P 500'e de bırakalım hızlıca. S&P 500'de nasıl bir seyir söz konusu? Aynı Dow'daki gibi bir yatay bant içine girdiğimiz fibolar arasında gidip geldiğimizi görüyoruz. Ağırlıklı ortalama 8 günlüğün burada da bizi tutmaya devam ettiğini görüyoruz. Altında sarkış olsa da kapanışı yapmamışız. 8 günün altındaki kapanış, 3909'un altındaki kapanışlar biraz burada riski arttırma ihtimali olabilir. Aşağıda yeşille gözüken 21 günlük ağırlıklı ortalama 3867'de orası ilk ana destek konumunda olacak bölge olarak karşımıza çıkacaktır. Eğer 3910'un altındaki kapanışların gelmeye devam etmesi durumda. Yukarıda aşılması gereken kısa vadedeki direnç bölgesi 3937'de olduğunu hatırlatalım. Hemen Nasdaq'tan sonra hemen Borsa İstanbul'a döneceğiz. Borsa İstanbul'da nasıl bir seyirle karşı karşıya olacağız? Onu da bu hafta bakalım yakından takip edeceğiz. Dönelim Nasdaq tarafına baktığımızda burada da 13.846 hedefimiz gerçekleştikten sonra trend üst bandına da değdikten sonra bir realizasyon geldiğini, morla gözüken 21 günlük ağırlıklı ortalamaya kadar gelip oradan bir tepki verdiğini, aynı zamanda Fibo 23.60 seviyesinde olduğunu bölge olduğunu hatırlatalım. O bölgeden bir tepki verdiğini görüyoruz. 8 günlük ortalamanın üzerine atmaya çalışıyor. O bölgede tutulmaya çalışıyor. Onun üzerinde kalıp kalamayacağına bakacağız. İki ağırlıklı ortalamanın arasında bir seyir olabilir. Bir tur daha aşağı gelişlerde 13.467'ye bir kez daha dikkat etmek lazım. O bölgenin altındaki bir sarkışta şu açık maviyle gözüken trend çizgisi bizim için destek konumu olacaktır. O da 13.376'lar olduğunu belirtelim. Hemen bir de son olarak ABD 10 yıllık grafiğine de bakmak isterim. ABD'deki 10 yıllıktaki hareketlilik burada altında öğlenli daha detaylı incelemesini yapacağız. Ciddi bir kalkışmayla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. 1.3840'a kadar geldik. Şu anda son bir senenin hemen hemen en yüksek seviyesinde olduğumuzu belirtelim. 1.4321 şu bölgedeki son 2 yıl içinde görülen daha önceki diplerden kaynaklanan destek bölgesiydi burası için. Sonra direnç konumuna gelmiş vaziyette. 1.43'e kadar bu hareketin devamını, hatta belki bir üst band 1.44'e kadar bu hareket devam etmesi beklenebilir. Oradan sonrası biraz soluklanmaya girmesi muhtemeldir. O bölgeye dikkat etmek lazım. Ne kadar kalıcılık sağlayacak yakından takip ediyor olacağız. Dönelim Borsa İstanbul tarafına. Borsa İstanbul haftalık bazdaki grafiğe. Geçtiğimiz hafta yaklaşık olarak 1575-1522 puan aralığına dalgalandık. Cuma günkü gelen alışlarla beraber 1560'lara kadar yükseldik. Bankacılık endeksinin baskı altında olduğunu gördük. BIST 30 tarafından yine baskı tarafındaydık. Yabancı tarafı hala satıcı tarafta olduğunu görüyoruz hisse senetleri piyasasında. Ama kritik eşiğimiz olan 1547'nin üzerinde kapanış yaptığımızı söyleyebiliriz. Borsa İstanbul hatırlarsanız 1500 puan üzerine gittiğinden beri, yıl başından beri bir yeşil, bir kırmızı, bir yeşil, bir kırmızı, bir yeşil, bir kırmızı, bir yeşil şeklinde bir paternde hareket ediyor. Bir örüntü içinde hareket ediyor.
Bu hafta o nedenle önemli bir hafta. Kırmızı olup olmayacağımızı takip edeceğiz. Acaba bu döngüyü kurabilecek miyiz? Yakından takip etmemiz lazım. Burada bir kırmızıda gözüken trend içinde hareket ediyoruz. Trendin alt bacağına çok yakınız. Oradan bir türlü uzaklaşamadığımızı söyleyeyim. Bu yataylaşmayla birlikte buraya geldik, dayandık. Yaklaşık son 4 haftadır sürekli bu bölgeyi test edip buradan destek alıp tekrardan yukarı gitmeye çalışıyoruz. O nedenle bu hafta daha önem arz etmeye başladı. Fitch tarafından bir görünüm değişikliği var. Çok fazla dolar TL tarafında bir fiyat değişiklemesine, fiyatlamasına sebebiyet vermediğini görüyoruz. O nedenle çok ciddi sert bir etkisinin olmaması beklenebilir. Hatta belki beklenti bitti şeklinde de iyi haberler akışları tamamlandık döngüsü bitti, realizasyon getirir mi? Onu da yakından takip etmemiz lazım. Burada da şu anda gördüğünüz gibi bu hafta kırmızıda gözüken trend çizgisinin destek bölgesinin 1555'te olduğunu görüyoruz. 1555'in altına kapanış yapmamamız gerekiyor. Bu bölgenin üzerinden destek alıp yukarı doğru, hedefe doğru gidebileceğimizi takip edeceğiz. Şu mevcut hareketin pembeyle gözüken projeksiyonu, yani şu 1095'ten başlayıp 1582'leri görüp sonra 1430'lara düşen hareketin projeksiyonuna baktığımızda 1547 bizim için kritik eşikti. O bölgenin üzerinde kapattık. Pozitif noktadayız. Yukarıda hedefi şu anda 1618 puan olduğunu belirtelim bu hareketin projeksiyon olarak değerlendirdiğimizde. Ama tabii ki illaki her projeksiyon gerçekleşecek diye bir şey yok. Burada takip edilmesi gereken bölge bu hafta içinde önemli olarak 1547-1542 bölgesinin altına inilmemesi gerekiyor. Şart koşullarımızdan bir tanesi o. Aynı şekilde eğer o bölgenin altına sarkılması durumunda satışların sertleşmesi beklenebilir. Haftalık bazdaki grafik açısından 5 haftalık grafiğimizde de ağırlıklı ortalama 1529'dan geçiyor. O bölgede geçtiğimiz hafta bize destek olarak çalıştığını hatırlatalım. Bu bölgelerin altındaki kapanışlar bizde risk algısının zayıfladığını, satışların derinleşmeye başlamaya işaret edeceğini de unutmamak gerekiyor. O nedenle yatırımcının her zamanki gibi stop loss'larını dikkatli şekillerde kullanıp destek ve dirençlerden yararlanmaya ellerinden geldiğinde çalışmalarını tavsiye ederiz. Yukarıda hedef hala 1618 olduğunda belirtelim. Günlük grafik açısından değerlendirirsek nasıl bir seyirle karşı karşıyayız? Günlük seyir açısından baktığımızda burada da bir yeterleşmeyle karşı karşıya olduğumuz net şekilde gözüküyor. Yukarıda 1584 bir hedefimiz var. O bölge aşılması gereken ilk önemli direnç bölgemiz olduğunu belirtelim. O bölgenin üzerine eğer atabilirsek hareketin devam etmesi 1620'de bulunan 61.8 hedefine gitmesi beklenebilir. Ama koşulumuzda 1584'ün aşılması şart. Bu bölgeyi aşıp aşamayacağımız bu hafta biraz daha net belirlenecek diyebiliriz. Demin de belirttiğim o örüntü, bakalım kırabilecek miyiz? O döngüyü kırabilecek miyiz? Bir hafta yeşil, bir hafta kırmızı, bir hafta yeşil, bir hafta kırmızıyı bu hafta kırıp kıramayacağımıza yakından takip etmemiz lazım. Vade sonu olan bir hafta, dalgalanmalara müsait bir hafta olduğunu belirtelim. Fiyatlamalar açısından önemsediğimiz bir hafta olduğunu hatırlatalım. Aşağı doğru desteklere baktığımızda yine burada da 1548 önemli ilk desteğimiz konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Burada da aşağı doğru hareketlerde bizim için takip etmemiz gereken bölge 1536'nın altındaki kapanışlar risk unsuru oluşturmaya başladığını söyleyelim. O bölgeden ne kadar uzak olursak o kadar iyi, pozitif olabilecek bir piyasayla karşı karşıya olduğumuzu hatırlatalım. Aşağı doğru kayışlarda momentumun zayıflaması bizi aşağı doğru baskılanmaya sebebiyet verebilir. Dönelim hemen Borsa İstanbul'un 60 dakikalık seans dışı grafiğine bakarsak nasıl bir seyri söz konusu. Buradaki 60 dakikalık seans dışı harekete baktığımızda şu maviyle gözüken trend çizgisinin oldukça sağlıklı çalıştığını, bu kırmızının paralelidir bu aynı zamanda. Bugün için yaklaşık olarak bu seviyenin 1545'lerde olduğunu, aynı şekilde 1545 100 barlık ağırlıklı ortamın olduğu bölge olduğunu hatırlatalım. 1555 önemli eşikti. Bunun üzerinde kapanış yapmamız şarttı. Onu başardık. Bunu pozitif algılamamız lazım 60 dakikalık grafik açısından. Yukarıda 1576, 1582, 1593 ve 1610 sırasıyla dirençler konumunda olduğunu hatırlayalım. Burada yatırımcının takip etmesi gereken önemli eşik. Yeşille gözüken direnç, ağırlıklı ortalama ve açık maviyle gözüken trend çizgisinin aşağı doğru kırılması durumunda herhangi bir gelişme, beklenti bitti, kar realizasyonu alalım şeklindeki bir satış baskısı, yurt dışındaki risk algısının düşüklüğünü de getirmiş olduğu etkiler, faktörler devreye girmesi durumunda aşağıda 1522 önemli destek noktası olacak, nokta olacaktır 1545'in altındaki bölge olarak.
Dönelim hemen Borsa İstanbul'un dolar bazındaki grafiğine bir bakalım. Dolar bazındaki grafiğe baktığımız zaman burada da fibolar arasında hareketin devam ettiğini görüyoruz. 226.05 bölgesi test edildi geçtiğimiz hafta içinde. O bölge aşılabilirse yukarıda 235.63 hedefi olduğunu hatırlatalım. Ağırlıklı ortalamalar sarıyla ve pembeyle gözüken iki ağırlıklı ortalamamız var. 8 ve 21 günlük ağırlıklı ortalama. Oralardan destek aldığımızı söyleyebiliriz. O bölgenin altına sarkmadığımız sürece hareket yukarı doğru gitme arzusu içinde gibi durmakta diyelim. Son bir de kısaca VIOP'a bakıp VIOP 30 endeksi de bizim için çok önemli. VIOP'ta da kısaca baktığımızda iki ağırlıklı ortamlar arasında sıkışmış vaziyetteyiz. Aşağıda 1603, yukarıda 1633. 1633 üzerine devam edebilmesi lazım ki hareketin kuvvetlenebilmesi için. Vade sonunda 1603'ün altındaki satışlar burada çok sertleşebilir. Dikkat edilmesi gereken bölge olarak yatırımcının takip etmesi gerektiğini belirtelim. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir gün dileğiyle. Hoşçakalın.